Sean rud is tábhachtaí fin serval, nár gur béan 10 uair a mbíonn smacht umlán ag imreoir ar an iarracht. Ba cheart an iarracht a chur ar cheann thiar den chuairt. Seastaí thiar den ghearrlíne. Níl cad ag cois trasna an ghearrlíne fiú tar éis bhfuil an iarracht bolte. Tóg dám agus nábíoch a nemarcha defar a réobh leis an serva. Dún cleachta ar cinálacha éagsúla servala le lindachat tréinála.